Hola a todos y bienvenidos a El Juego Habla. El día de hoy tenemos un tema muy interesante que conecta con nuestro primer episodio de la banda sonora. Sin embargo, este nuevo tema tiene un contexto más técnico. Estoy hablando de los efectos de sonido. Este es otro proceso creativo más a la hora de realizar un videojuego. Y el porqué de esto es que a la hora de grabar los sonidos en cuestión, se requiere de una gran destreza e imaginación para que lo que se ve en pantalla tenga un sonido adecuado, ya que el sonido es otra de las herramientas para crear ambiente en el videojuego. Y también le ayuda al jugador a que pueda contextualizar con el universo que está interactuando. En este tipo de trabajos, por lo general, el ingeniero de sonido es el que crea estas piezas sonoras. Y como ya hemos visto en otros episodios del Juego Habla, estos sonidos dependerán del género y de la historia del videojuego en cuestión. Los efectos de sonido pueden ser creados de diversas formas. Hay algunos estudios que los hacen desde cero y de forma digital, donde los sonidos son distorsionados y editados gracias a un software en específico que sirve para edición de audio, y otros estudios que simplemente toman los audios que ofrecen diversas bibliotecas de audio que se alojan en internet. Y si nos remontamos a un ejemplo clásico de esto, tenemos los sonidos de las puertas y el ambiente del videojuego Doom, un clásico de ID Software lanzado en 1995. Este sonido de las puertas es bastante característico, ya que no solo fue usado en este videojuego, también se ha utilizado en series y en películas, y es que nos da la impresión de sonar como un mecanismo, algo que no escuchamos frecuentemente, por lo que es un sonido perfecto para este tipo de narrativas futuristas. La historia concreta de este audio en el caso de Doom se remonta a 1995, cuando el equipo de desarrollo del videojuego utilizó los sonidos de una biblioteca de audio llamada Sound Ideas de la empresa homónima, la cual desde 1978 llevaba realizando estas grabaciones de audios para ser utilizados en proyectos audiovisuales. De esta biblioteca no solo se sacaron los sonidos de las puertas, también de algunas armas y reacciones del personaje cuando es herido. Pero ¿qué tal si pasamos a algo más moderno? Los efectos de sonido más actuales han requerido de creatividad por parte del equipo de desarrollo. Y es que no solo la industria del videojuego requiere que se hagan sonidos desde cero. El cine es otro contenido que utiliza este método, claramente siendo el primero en usarlo, por lo que en este tipo de procesos siempre se arma un estudio pequeño e insonorizado con diferentes materiales y objetos, y ya solo es cuestión de los creadores de audio el ponerse en la tarea de grabar los sonidos de lo que ven en pantalla, para que la parte visual sea contundente y esté mejor ambientada cuando el producto final esté listo. Como ejemplos tenemos otros juegos donde podemos ver y escuchar el proceso de creación de estos sonidos, siendo el primero Mortal Kombat, un clásico de los videojuegos de pelea, donde evidentemente hay situaciones donde el personaje sufre daños y fracturas en sus huesos. Y la mejor forma de replicar estos sonidos para el juego es rompiendo nueces y otro tipo de alimentos. Oh, that is rough. Realmente podemos ver que este es un trabajo muy logrado y al mismo tiempo muy creativo. Por otra parte,
Tenemos un clásico de los shooters, Halo. Aquí podemos ver el proceso de grabación de las armas, y los conocedores de la saga desde un principio podrán saber que estos sonidos están sujetos a muchos procesos de distorsión y ecualización, ya que la gracia es caracterizar un tipo de armas futuristas, por lo que a la hora de grabar con armas de la actualidad es un requisito modificar no solo en la edición de audio, sino las condiciones del entorno de grabación para lograr este resultado. This is with the 300 Whisper. These will be singles. Todos estos sonidos, al estar en conjunto y ser editados, crean ese concepto sonoro que se busca concretamente en el título. Pero miremos otro caso un poco más realista, como lo es el caso de los videojuegos de autos, donde claramente el proceso es un poco más tradicional, llenando de micrófonos el vehículo que se desea grabar, obteniendo detalles como el encendido, una aceleración suave, el escape del auto o incluso el terreno por el cual el vehículo está pasando. Y así es como se graban los efectos de sonido en la industria, al menos de forma superficial, ya que este aspecto es uno de los procesos artísticos que más llevan tiempo y presupuesto. Solo imagina la cantidad de dinero que conlleva todo este trabajo. Sin embargo, nos damos cuenta que vale la pena, porque nos ha ofrecido sonidos muy característicos, sonidos que crean recuerdos y que al escucharlos ya podemos saber de qué juego vienen. ¿Y tú recuerdas algún efecto de sonido importante en los videojuegos? Yo soy Santiago Barriga y nos vemos en otro episodio de El Juego Habla.